Maupay ya agew, salitan lalaki, sikatoy ngaran ko ya si Rostom Villacuna, 20 ed edad ko. Ak ed Valencia City, Bukidnon, tan estudiante the Academic Paradise of the South, Central Mindanao University. Ya anmasoan Bachelor of Secondary Education, major ed English. Para ed arawtan, ibanglay ko ed sikayo talo na bagay makapet-interes sakey ed kabaleyan ko. Ta no pay ayay laylayet na sasalitan Pangasinan. Una, akon la ed sayan nia na politikal a tao tan mapanunot, ta sayan Pilipinas la sakey a demokratiko a nasion. Sakisakey et maipatalo so karapatan na agsatao tan agdesisyon. Palagi ak iplastar ed politika, lalay layaw, kuyaw, agbalin ak a katalista para ed pagbali, agbilin ya oportunidad para ed balon Pilipinas. Duara, makikita ko so bagsay bilang simbolo na estado, tan sanikayo ed masakbayan, bali ak manbangkal na espesyal a bag. Makiatlo, palagi ak ya mangibagi tan mangiturong ed tao no kapipintasan na edukasyon, sayan henerasyon, tan mapanisigawi ya ag olan halaga so edukasyon. Palagi ak ya advocate sa edukasyon, ta ipinansigarbo ya et agtuloy sa panagbalon sa kaalaman ed sika-sikato. Narito mo ang pagkakataon ng pagkamamahal na Pangasinan. Laylayet ko sa salitan Pangasinan ta sikatoy boses na kultura tan Kapampangan. Sikatoy salitan na pistay diat ya panagselebrar na biyaya tan panangiyayeg ed ninuno. Sikatoy salitan dila en panagsalita no di ket identidad na Pangasinense. Panangibaga tayo ed salitan Pangasinan. Galang tayo ed ipalabas, pride tayo ed agia, tan regalo tayo ed maakbayan, sikato so salitan Pangasinan. Puso sa kultura tan identidad. Pangasinan!